นำเอามาใช้ด้วย And when we practice, we got to make use of it. ติมากใช้มาก So when we have mindfulness, we use a lot of mindfulness. ติน้อยก็ใช้น้อย Yes, so when we have a little mindfulness, then we make use of a little mindfulness. ถ้าเรามีสติมากๆความผิดพลาดบกพร่องก็น้อยลง So when we have a lot of mindfulness, high level of mindfulness, then we're less bound to make mistakes. สติเราก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆทำอะไรก็จะความผิดพลาดก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น Yes, so as our mindfulness increases, then our mistakes are gradually lessened and lessened. ความผิดพลาดบกพร่องไม่เกิดขึ้นนั่นก็หมายถึงทรัพย์ภายนอกของเราก็ไม่ต้องสูญเสียด้วย Yes, and when we make less mistakes, then the assets and our belongings, the things that we have in our daily lives, then we're not bound to lose them. We can take care of them properly because of our mindfulness. จิตภายในของเราก็มีความเอิบอิ่มเบิกบาน And also, ภูมิใจ our mind will be radiant, will be happy and full and content. จะทำให้เรามีความสำเร็จในชีวิตที่เราตั้งมั่นไว้ว่าจะให้มันเกิดความสำเร็จในชีวิตของเราแต่ละ Yes. So for each and every one of us, then with continuous mindfulness, then we're bound to be successful in our daily lives. นี่แหละคำสอนของพระเจ้าท่านสอนอย่างนี้ So this is the teaching of the Buddha. การศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งปริยัติก็จำเป็นอยู่ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ So to learn the Dhamma, to study the Dhamma, that is one thing, and it is also important to do so. แล้วก็นำมาปฏิบัติให้มันเกิดความเห็นจริงรู้แจ้ง And also take that teaching that one has studied and incorporate it into our heart, put them into practice so that we can truly see the Dhamma. ในโอวาทที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้แล้วล่ะ Yes, in the Dhamma that the Buddha has taught us. ลองคิดดูสิว่ามนุษย์เราถ้ามีธรรมะกันทุกคนโลกมันจะอยู่อย่างไร So Luang Por asked us to really contemplate and think about it. If each and every one of us have the Dhamma within our hearts, what will the world be like? โลกก็จะสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติก็น้อยลง Yes, and the wastage of the natural resources will also be lessened. ความโลภมนุษย์ไม่เกิน Because our greed is not, does not rise to the point where it's dangerous for all of us. สังคมจะอยู่เย็นเป็นสุขไปทั่ว And the society will live together happily in harmony. แต่ที่เรามาพากันเพิกเฉยหรือไม่นำเอามาใส่ใจเอามาใส่จิตเหตุที่เราเพิกเฉยไม่นำเอาธรรมะมาใส่ใจ Yes, the cause for us not to take the Dhamma and put it in our practice and into our heart, it will make the society, cause chaos within the society. ในที่สุดขั้นสูงของธรรมก็คือทำใจให้ผ่องแผ้วให้รู้เท่าทันสิ่งต่างๆแล้วจิตใจเราก็จะคลายความสงสัยลังเลจิตใจจะผ่องแผ้ว So the Dhamma, the high state of the Dhamma, when one knows, then one will not have any doubts. Our doubts will be removed. แต่ตอนนั้นทุกอย่างมันก็ค่อยเบาบางลงจากความเสียหายจากความประมาทพลาดพลั้ง Yes, and our heedlessness will be less, when we put in the Dhamma into our practice. นี่เรามองถึงคุณประโยชน์ของธรรมะ So we see the benefit of the Dhamma. จะทำให้เรามีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีความรุ่งเรือง
So it makes all of us happy, truly happy, and progress in a positive way. ก็ในที่สุดก็อยากจะเพียงสรุปว่าจะเพียงแค่นี้แล้วก็หากเราต้องการความรู้ความเข้าใจละเอียดอ่อนลึกซึ้งขึ้นไปเราก็ต้องปฏิบัติตามโอวาทพระพุทธเจ้าซึ่งมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกมีอยู่ในหนังสือที่เขาถ่ายทอดคำสอนมาจากพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น Yes, so Hluang Por would like to conclude as well, and for us to really benefit from the Dhamma, one has to study the Dhamma and put it into practice in our daily lives, and one can find the teachings in the Tipitaka as well, in those Pali canons that dates back to the Buddha's time. Those are the teachings of the Buddha, and is carried on to today. Those Tipitaka, one can learn from them and put it into the practice. พระพุทธเจ้าท่านสอนละเอียดนะทุกอย่างที่จะให้เราปฏิบัติตามเนี่ยละเอียดมาก So the Buddha is very detailed in his teachings. แม้แต่การถูกถุยเสลดน้ำลายการจะปัสสาวะถ่ายอุจจาระก็สอนหมดพระเจ้าสอน He teaches every aspect of of our lives, all to the way of how to really spit the phlegm, or how to really pass our waste and all these things for our health, for our benefit of our body. The Buddha teaches in little details all these things as well. ในเสกีวัตร75ท้ายปฏิโมกข์เนี่ยล้วนแต่เป็นมารยาทล้วนแต่เป็นเพื่อสุขภาพอนามัยล้วนแต่เป็นเครื่องสกัดกั้นโรคภัยไข้เจ็บจะลุกลามไปสู่สังคมด้วย Yes, and also the things that really prevent us from having diseases and all these things as well, things that are good for our health, mannerism as well, and all these things are taught. สอนในปัจจุบันอุจจาระแล้วยังสอนว่าอย่าให้ปล่อยอุจจาระหรืออุจจาระลงห้วยหนองคลองบึงอย่าถมถุยเสด็จน้ำลายลงบนยอดหญ้าแม้สอนให้ไปถ่ายก็ยังบอกวิธีการถ่ายให้ด้วยพระพุทธเจ้าสอนละเอียดนะอยู่ในพระวินัย Yes, so in the Dhamma Vinaya as well, there are codes that the monk should follow as well, like refrain from spitting onto the grass, for example, and also ways to bathroom behavior and all these things, and ways to pass our waste and all these things are really taught in detail. แม้แต่การขบฉันส้วมถ่ายท่านก็สอนหมด And also eating as well, the ways to eat, take food. ได้อาหารมาแล้วก็ยังต้องมาพิจารณาเสียก่อนฉันยังให้เตือนจิตตัวเองด้วย And also before eating, the monks will also have to contemplate on the food as well before one's eat. One have to establish mindfulness and do the contemplation on the food before one eats the food. การกินก็ไม่ใช่กินกิเลสเข้าไปด้วยเราต้องกินแต่ของที่มันบริสุทธิ์พิจารณาเสียก่อนไม่ได้กินเพราะความอร่อยกินด้วยอะไรท่านได้พิจารณาหมดเตือนใจก่อนว่ากินทำไม Yes, so we remind ourselves why do we eat, and we don't eat because of, for the sake of the taste of the food, delicious. We don't eat with the kilesa, and we don't eat kilesa. We become mindful and contemplate the food and eat the food to survive for its benefit. เมื่อเรารู้แล้วเราก็บริโภคตามโอวาทนุ่งห่มก็ยังสอนอีก Yes, and even the way to wear the robes as well. ท่านสอนไม่ให้เรานุ่งให้เกิดกิเลสต้องเตือนใจตนเองว่าเรานุ่งเพื่ออะไรห่มเพื่ออะไร Yes, so the clothing that one wears is not like with our greed, and kilesa, but one reminds ourselves why do we put on clothes. กีฬาเภสัชทุกอย่างมันก็ต้องใช้สติพิจารณาเหมือนกัน
So we have to use mindfulness. The monks had to use mindfulness to contemplate all of these things, from taking in food to wearing the robes and all these things. One has to establish mindfulness and do contemplation in every moment. So the Buddha was very detailed in etiquettes, in behaviors, in the teachings, and in the monastic rules, the Vinaya rules. ทุกอย่างพระองค์ให้ใช้มัชฌิมาปฏิปทาหรือมักน้อยสันโดษ And the Buddha also teaches for for one to be content with little. การเป็นสมณะพึงตั้งอยู่ในภาวะแห่งสมณะ Yes, when one is practicing as a monk, then one lives with a little bit of necessities, one that are necessary to get on with their lives, with their daily lives. ปฏิบัติแต่ภาระที่พึงจะทำได้โดยไม่ขาดธรรมวินัย Yes, so the monastic practice in the way that they don't break the Vinaya rules. นี่อยากดูรายละเอียดต่างๆที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความหลุดพ้นจริงๆนะมันก็มีความละเอียดอ่อนลึกซึ้งขึ้นไปตามลำดับ Yes, so when one were to practice until one become free from suffering, there are very detailed steps in the practice. เพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธจึงต้องปฏิบัติฝึกหัดปฏิบัติด้วย So ให้จิตใจตรงนี้ได้ลิ้มชิมรสความหมดจดแห่งจิตใจของเราที่ไม่ที่ปราศจากความเบียดเบียนหมายถึงก็จะปราศจากการเบียดเบียนทั้งกันและกัน Yes, so one practices put the teaching into practice, so then one to the point where one really knows the Dhamma, and so one to the point where one no longer try to harm one another. มาถึงป่านนี้แล้วเราก็น่าจะรู้แล้วอะไรเป็นอะไร Yes, so up until now one should know what is what. One should be able to separate the good from bad and so forth. พระองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ๆในสว่างนั้นพระองค์ก็ได้นำเอาศีลห้ากำหนด10มาให้มนุษย์เราประพฤติปฏิบัติการเว้นกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันจะเป็นบทนำให้เกิดบาปขึ้นในใจกายกรรมมีศีล5กำหนด10 So the Buddha teaches, when he became enlightened, he taught the 5 moral precepts, and as well as the 10 other teachings, the 3. Yeah, the Dhamma, the karma through the body, by way of body. There are 3 things, and the karma that arise from speech. There are 4 of them, and the karma that arise from thought. There are 3 of them, so there are 10 of them. เท่านี้ทุกคนมีศีลเหมือนกันหมด So everybody have the same precepts when one keep them. บ้านก็ไม่ต้องปิดประตูนอนใช่ไหม So if we keep these precepts, everyone keep the precepts, then we don't have to worry and close the door in our house, right? Do we agree with that? วัดก็ไม่ต้องมีกำแพงใช่ไหม So Hluang Por also asked, the monastery won't have to have walls. Do you agree? ก็ไม่ต้องมีกำแพงกั้น And also the places where the government work, they won't need any walls or doors if everybody were to keep their precepts. โรงงานในต่างๆก็ไม่ต้องกั้นกำแพง Yes, in factories, no need walls as well to protect. ลดประหยัดรายจ่ายได้เท่าไหร่ไม่รู้งบประมาณ So how much
money we can save with transportations and all these things if everybody were to be able to save their precepts. Just only 5 precepts. เห็นไหมแค่ศีล5อย่างเดียวเนี่ยมันลดอะไรได้หลายอย่าง Yes, so with the 5 precepts we can actually reduce a lot of เราชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ So human beings are fortunate beings. ทำไมไม่หาสิ่งคุ้มครองตัวเองให้มันพ้นภัยสร้างชีวิตและทรัพย์สิน So why don't we find ways to actually protect what is sacred to us, what are important to us? ทุกคนมีศีล5แล้วอะไรจะเกิดขึ้น So if we have 5 precepts, what will happen? ไม่ต้องมาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องมีเพราะมีแต่คนดี So we don't need any, for example, like those police or guardians to be in charge because everywhere will be safe. เจ้าหน้าที่ก็ได้แต่มีเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะไม่มีคนชั่ว Because there won't be any bad people, then it won't be necessary to have those, someone in charge of the society. เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกับคนชั่ว Yes, งานคนดีไม่ต้องไปทำ because those people in charge, like the police, they only deal with bad people, and if there's no bad people, they don't have work to do. ศาลก็ไม่ต้องมี There no need to be court of law, ไม่มีคนชั่ว because there's no bad people. กฎหมายไม่ต้องไปร่างมาก There don't need to be much complicated laws and stuff. Because if there has to be a lot of laws written, then it's a waste of money. A lot of money have to be spent on writing a lot of set of laws and rules. ไม่ช้าไม่นานก็ฉีกทิ้ง And then in time, one has to tear it and rip it off. เรือนจำก็ไม่ต้องมีเพราะไม่มีคนชั่วคือคุมขัง Yeah, and there won't have to be any prison and lockup places of lockups because there's no bad people if everyone were to keep precepts. ศาลก็ทำงานกับคนชั่วไม่ใช่ทำงานกับคนดี Because those court of laws, they deal with bad people as well, and there's no bad คน people. ดี So, ไม่ต้องขึ้นศาล because good people, they don't have to go into these court of laws. ไม่มีคนชั่วเรือนจำก็ไม่ต้องมีทันตฐานก็ไม่ต้องมี So if there's no bad people, then there's no need to have prisons and jails. พัฒดีเรือนจำก็ทำงานกับคนชั่ว Because all these, jails and prisons are for the bad people. ทำกำแพงถ้าสูงลิฟต์ข้างนอกมองไม่เห็นข้างในมีปราการตรวจตาตลอดเวลาแต่ภายในคุกนั้นน่ะมีธุรกิจอะไร เห็นไหมในคุกมันเป็นธุรกิจของคนชั่วเต็มอัตราเลยมองข้างนอกมองไม่เห็นข้างในมองข้างนอกไม่เห็นมองนอกไม่เห็นข้างในเดินรู้ข้างในก็ทำอะไรกันคนข้างนอกเข้าไปไม่ได้พอเข้าใจไหมข้างในก็ทำอะไรกันธุรกิจคนชั่วมีไหมในคุกอยู่ข้างในคุกOh, so Hluang Po was saying in the prison the wall is very, very high. So the prisoners were to, they look out. They want to look out. Yeah, but we look from the outside and we cannot see what they're doing inside, and then we wonder what's the business of those prisoners. ช่วยคนชั่วน้อยลงได้หรือเปล่าSo can this make bad people less? ก็ไม่ได้ But เอาศีลห้ามาปกครองดีกว่า but it cannot do much. So the best thing to do is to have these 5 precepts to actually, for us to uphold, so that there doesn't need to be this. ท่องได้ถ้าท่องทุกศีลด้วยผิดศีลนะพัฒนาให้มันดีให้มันน่าเกลียดน่าขยะแขยงสร้างการอนุบาลไปเลยแต่ถึงข้อ5ยังไม่ต้องถึงข้อ3ไม่ต้องสอนอนุบาล
เพราะยังไม่ถึงวัยเข้าใจไหม Yeah, so memorize the 5 precepts and uphold them. But we don't need to teach a 3rd precept to the little children because they're not up to their age yet. ศีลข้อ 3นี่ไปสอนตอนปลายประถมต้นมัธยม Yeah, so for the children when they reach their teenage age, then we can teach them the 3rd precept. คนสอนศีลข้อ 3ก็ต้องมีสติมีปัญญาเฉลียวฉลาด Yes, so the teaching of the 3rd precept, one has to have mindfulness and wisdom as well. ศึกษาให้เพลินกับการศึกษา Yes, must have the wisdom to teach the 3rd precept to the people, to the youth as well. จิตใจในวัยนี้มันเริ่มผันผวนปนแปรไปกับความเจริญเติบโตของร่างกาย Yes, so as children are growing up, their mind changes as they're growing up as well. มัธยมก็ท่องหมดทุกชั้นเตรียมอุดมก็ท่องวิทยาลัยก็ต้องท่อง Yes, so when they study in the university, in the secondary school, they have to memorize a lot of things as well. มาทำงานรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งนะโมทั้ง3จบท่องศีล5สัก5ข้อทั้งอัดทั้งแปล Yes, so after working, studying, one can come back and then memorize the 5 precepts and their meanings. ตอนนี้ทำมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยประเทศเราหรือว่าเมืองเราก็จะไม่มีคนทำชั่วใช่ไหม Yes, so if we really are serious about the 5 precepts and one really study them and keep them and practice them, one know their meanings in and out, do you agree that the world will be very safe? Everyone would be safe if we really uphold these precepts. เจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องมีไว้มากจังหวัดมีคนเดียวพอโต๊ะทำงานตวง So we don't need to have a lot of people, authorities in charge. We can only have like one person and one table. It can save a lot of hassles. เกิดนรกแตกมาจากไหนก็จับเข้ากรงเลยไม่ต้องเข้าคุกเอาบอกก่อนจับเข้ากรงไม่ต้องเข้าคุก Yes, so for those who break the precept, one can actually just put them in a cage. There doesn't have to be jails and stuff. แล้วกรงนั้นก็ต้องเป็นกรงทองนะเป็นกรงทองที่บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งอย่าไปตั้งที่ลับๆไปตั้งที่กลางสี่แยกอะไรที่คนผ่านไปมาเยอะๆthe cage that if one breaks the precepts. ไม่ใส่กรงทองเลยไม่ต้องไว้ใส่คุกใหญ่ So if let's say one breaks the precept, then one can be put into the cage, and the cage can be a golden cage, small size, and put it in public where everybody can see, but not in the prison where nobody can really see. เพราะคนมีศีลทองก็ไม่หาย Because you see, because if everyone were to keep precept, and if one person breaks the precept, see, Hluang Po was trying to say that the cage is made of gold bars, so put it public, but because most people have the precepts, the gold bars won't be lost. The gold bar prison or the cage won't be lost. One doesn't have to really build this big prison because most people keep the precepts. But if there were to be one person that breaks the precept, we can use a cage that is made of gold, and that gold wouldn't be lost as well. It's going to be very safe. คนชั่วที่อยู่ในกรงก็เอาทองไปขายไม่ได้ Because the bad person in the cage cannot take the gold and sell as well. He was trapped in the cage. แล้วกรงนี้ไปตั้งที่เจริญที่สุด4แยก3แยกอะไรก็แล้วแต่ Yes, and we put the cage in this very, very high place, a very good place. ทำที่ไว้ให้เด็กมันชี้ให้มันไปดูแล้วให้มันชี้ Yes, so create this place where children can go and point at this cage and the person in the cage. เด็กก็จะบอกว่านี่ในกรงทองนั่นคือคนชั่ว And the children can say that, the person in the cage is the bad person. นี่
ธรรมเราศึกษามามากมายกายกองพระพุทธเจ้าก็เอาให้มนุษย์เราตั้งแต่เมื่อยังพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆแต่เราก็ไม่นำมาใช้ตลอดเวลาทีนี้ถ้าเรามีทุกคนจะสบายไหมล่ะบ้านเราเป็นตัวนอนไหมเห็นไหมของจะมีตกหายไหมYes, so the teaching of the Dhamma of the Buddha is very clear and very detailed, and but not many people take them into practice. But if one takes into practice and everyone keep their precepts and practice the Dhamma, then the point is everywhere it will be safe, and everywhere if we drop our belongings, they won't be lost as well.There won't need to be any walls or doors locked and so forth. เคยพูดในการทำบุญ4เหล่าทัพที่ไทย4เหล่าทัพมาถึงตำรวจทหารแล้วก็ทั้ง4เหล่าทัพไปทำบุญใหญ่เคยพูดในสถานที่นั้นเรื่องเดียวนี้Yeah, so Lumpur actually gave this kind of talk to the authorities, to police and soldiers and armies in Thailand as well, about this, what he has told us today. พูดไปแต่ละประโยคแต่ละอย่างนี่รู้สึกว่ามีคนตอบรับถึง70%กว่าตอบรับโดยการแสดงอาการ Yes, so after Lumpur gave talk to these authorities in Thailand, they actually, about 70% of them, they actually really, emotionally, they felt it, they agree with it. ตำรวจอยู่ใกล้ๆตมานี่บอกว่าถ้างั้นผมก็ตกงานอีกแล้ว And the police told Lumpur that, if that's the case, then I'm going to lose my job. I won't have a job to do. บอกคุณอย่ากลัวตกงานLumpur said, don't be afraid to lose your job. ว่าถึงการนั้นต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร Because when that day comes, it's going to take a very long time. อันนี้ไม่ได้ปลุกระดมแต่ว่าเป็นการชี้ให้เข้าใจถึงว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐ Yes, it won't happen anytime soon. It's just to point out that we're very fortunate beings, human beings. บอกนี่ไม่ได้ปลุกระดมนะพูดเต็มคำเลยปลุกระดมหมายถึงยุยงส่งเสริมประชาชนกระด้างกระเตือนต่อกฎหมายสิ Yeah, so Lumpur is not like trying to, make any change towards laws or trying to scare at him or anything like that. It's more like to actually, give a scenario and say that the point is that, we're very fortunate beings. We keep our precepts, then, it would be good. เขาบอกให้เข้าใจแล้วว่าเมื่อเราหมดงานหน้าที่ทำงานกับคนร้ายแล้วหันมาทำงานกับคนดี So don't be afraid, Lumpur told the police, don't be afraid that you'll lose your job. You do your job with those bad people, and when there's no more people, you can turn around and do your work with good people. หันมาทำด้านสังคมสงเคราะห์จะดีไหม Yes, like doing the charitable goods, with the people. Wouldn't that be good? ไม่ต้องพกปืนตัวเองไม่ต้องตายโหง And then ไม่ต้องเป็นไม้ลูกไม่ต้องกำพร้าดีไหม And then there won't be any orphanage. There won't be any, you won't have to carry your guns and weapons around. Wouldn't that be good? He told the police. เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐนะ Because human beings are fortunate animals, so why can't we do this and make this happen? นะวันนั้นก็ได้พูดไหนๆเราจะพูดแล้วเราก็พูดไปก็ต้องระวังซ้ายระวังขวา So Lumpur has to be careful what he says, and then watch left and right as well. มีทำต้องเอาละหมดเวลาแล้วก็ดีละอันนี้เป็นปกิณกะที่ให้ข้อคิดเอาไว้ในฐานะเราเป็นมนุษย์แล้วพวกพุทธศาสนาด้วยแล้วศาสนาที่เรานับถือทุกวันนี้เอาแค่5 ข้อก่อนอื่นกว่าจะไปถึงมรรคผลนิพพานเอาแค่5 ข้อให้ได้แล้วบ้านเราก็จะไม่มีขโมยไม่มีการอะไรทั้งหมดอยู่กันอย่างสงบสุข
So all in all, Lumpur, leave this for us to think about and contemplate, and that for one to practice and attain nibbana, just take these 5 things, these 5 precepts, and keep it at heart. ว่าสีเรสุกติยันติสีเรนะโพกสัมปทาสีเรนุกติยันติอานิสงส์ถึงขนาดนี้นะ Yes, so Lumpur talk about, summarize a bit that the precepts, if one keeps the precepts, it brings happiness and so forth in one's life. So it carries a lot of benefits to all of us. อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราปลุกระดมหรือยุยงประชาชนให้ขันแข็งกระด้างหมายความว่าเราพูดให้ประชาชนได้คิดมีสติได้คิดนะเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราลงทุนกันไปมากมายร่างกฎหมายกฎเมืองเป็น100 ล้านเป็นอะไรล้านกฎ5 ข้อไม่ถึง100 ล้านท่องก็ไม่ยาก Yes, so Lumpur said, writing the law, creating the law and all these things, it takes a lot of money, and one can spend millions to make up laws and all these things within the society. But these 5 precepts, it doesn't cost anything. ตอนนี้ก็ได้พูดมาหลายๆอย่างแล้วก็เวลาก็พอสมควร Yes, so now Lumpur has spoken enough, so Lumpur will leave this for us to contemplate, and the time is up now, so Lumpur will stop right here. Does anyone have any doubts, any questions? Just 5 precepts, is it okay? ลองคิดดูสิแค่ศีล 5อย่างเดียวอยู่ไหม ถ้ามีคนถ้าเราใช้มาอย่างนี้ตลอดเหมือนควายมันกินหญ้าตลอดมันก็เป็นมังสวิรัติไม่เห็นมันต้องเปลี่ยนแปลงแต่ของเรานี่ตั้งพระเจ้าทรงตรัสรู้แล้วนำเอามาสอนเห็นว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราต้องอยู่กันอย่างเป็นหมู่เป็นคณะจึงได้มีข้อระเบียบวินัยในการอยู่อย่าทะเลาะเบาแว้งไม่เอาละระเบียบถึงกันและกัน So the Buddha taught that us human beings will live together in the society, and there has to be these set of codes of rules for us to be able to live together in harmony, and so these are the rules that were mentioned. คิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้ามันก็คงจะเป็นไปได้นะเราคิดกันหลายๆความคิดนะคิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะมีพลังแห่งความคิดกลายมาเป็นพลังปัญญา Yes, so Lumpur was saying that this could actually happen one day, and that it's for us to really think about it and put it into practice, and keep the 5 precepts. ศาลอาญายกออกศาลฎีกายกออกศาลประชาชนยกออกเพราะไม่มีคนชั่วจะไปตั้งไว้ทำไมเปลืองเงิน No need to have this authorities, court of laws, anything. One can just stop them, and then nobody has to go to jail. Does anyone have any questions? ก็เป็นอันว่าเอวังก็มีแต่ประการชนี้นะลองคิดดูนะแค่ศีล 5อย่างเดียวอยู่กันได้ไหมพวกเราเนี่ย So think about it, 5 precepts, can everyone live together? มันต้องอยู่ได้นะ It has to be yes, people can live together with 5 precepts. Lumpur is going to pass merits to us. ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังกัปติอิชิตังปัจิตังตุมหังคิปเมวะจะมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสาอนิจจังอุทธาปัจจายโนจาตารโอธัมมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขังปะลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะตาดุขาโลขาพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอเสตโตชัยสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังทุกขังพลังติลิอายุจวันโนจาโภคังอุทธิจยัสวาระตาวัสสาจะอายุจาอาชีวสิทธิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคะลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะตถาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคะลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะตถาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคะลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะตถาโสติภวันตุเตอันนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับบ้านเมืองเขานะเราพูดเกี่ยวกับธรรมะกับอธรรม So Lumpur is not talking about anyone's society or group, referring to any particular group in general. Lumpur is actually talking Dhamma. โยมก็มีอะไรจะปรารภประชุมโยมมั่งฟังOn behalf of the Buddhist Mahavihara, I would like to say a big sadhu to the Lumpo and of course our devotees, our supporters, our members, they are considered very fortunate. This is not the very early plan, but we just recently came to know Lumpo going to visit Malaysia. So why not we take this good opportunity to learn something from Lumpo. So tonight we are very fortunate to have Lumpo and he has enlightened you. And of course being Buddhist devotees, you always used to recite 5 precepts. Whenever we do any good things, offerings or any religious activities, we used to observe 5 precepts. But most of you all are not aware about the meaning of the 5 precepts. But just like parrot, we used to learn and repeat and repeat and repeat. But most of us, we did not learn the meaning of 5 precepts. And now today, Lumpo has emphasized for you to learn the meaning of the 5 precepts, understand and practice. So, if you really did not practice and go and do all the negative things, you will land in the prison. But if you do with understanding about 5 precepts and practice the 5 precepts, you will be able to attain enlightenment, final salvation of Nibbana bliss. So he has emphasized about 5 precepts and at the same time how we are going to practice that. So without further delay, once again I would like to say big sadhu to the Lumpo and Sister Susan and all the other venerables came from Thailand and all the brothers and sisters. And again, on behalf of the Buddhist Mahavihara,
I'm going to invite Lumpo to come and enlighten our devotees at least minimum once a year. It is not only that. I want to ask him to come and conduct at least once a year retreat for our devotees. I don't know whether Lumpo willing to accept my humble invitation. And anyway, so I think I have a strong confidence he's willing to come and enlighten our devotees, supporters, and bring you all up from this sansaric world. So definitely I think look like, although I don't understand much Thai language, I think he's going to accept my humble invitation. So you must get ready for, if possible, this year, if not next year, definitely he's going to spend more time with us and he's going to lead us for the retreat as well as giving Dhamma talk and enlighten our devotees. With this, once again I would like to wish Lumpo good health, long life, and finally, together with all of us will attain final salvation of Nibbana in bliss. Sadhu, sadhu, sadhu. Now we would like to invite Venerable Chief to offer a small token of gift as a sign of appreciation to Luang Pu. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay. We appeal to your kind, generous donations to contribute to Luang Pu Sangha Fund or the building fund of Wat Santi Varanam. Thank you. Sadhu. Devotees who would like to contribute can come forward and then you can write on a sheet of paper as Luang Pu don't accept money. Okay, you can write on a sheet of paper, place your donation amount on the piece of paper before you put the cash on the donation box. And those people, then afterward, you can take the piece of paper and come forward to pass it to offer it to Luang Pu. Okay, thank you. So Luang Pu have these for us to keep, the souvenir. You can keep in we can keep in the wallet, and Luang Pu has the message for all of you that if you keep in the wallet, you won't, your money won't be finished, but you must not finish using your money. Yes, so your business will prosper as well. But if the business stops, don't grumble or complain. Okay, whoever want to dana requisite can come over, and also to receive the what? Come, everybody line up, please. Yeah, come please. Those who have already have the sheet, you can come forward. Okay. Please line up. Okay.
side.